besano mutanga bag coba ongkota abu bagera ani besano mutanga bag coba ongkota abu bagera sini hano tui jeng tunjaka Belekin hambai hasani joto lukurogno tini chung phai sokpaijak west jamrti sabisi chapaila sajagaring gandhi parago tu tini phai mani ongkha chung nogo nogo tini paithakni ji choba te thanchani ji choba ochogni kongno pinani hinei oben betini ang sana musugo joto hasani lukurogno chung tabok ijorago chung asogoi tongan joraya ijorago jotto phari chung thujak chung chetar manai dokhani besang khinani jora on baino tini chung ihani basa ihani malik kintu chung ihago chung tabok malik no chung mulia obani bagai chung chini adhikar ni je eto boso chung chini adhikar ni bijor lorai ke phimani kintu chung tabok chini adhikar mania o adhikar ni baino chung chini no thanchani choba chung lorai khain bagai chung chini nogo nogo chung nango bubagra eba greater tipalen chung okong no tiyi chung chini phaijak wezam tisago ingke chung ido phai chung nukha paskango 2023 bubagra ni bedara kuni bikolpo lama kiri tipra sarang mathang jana we ekmatra bubagra lama obe chung chini phai chung jamai tisago dut nogo nogo chung thanchani kok pinai bagai obo haino chung pasang 2023 chongmari payasak chung nogo nogo chung bubagra thanchani kok piri tongnai eba piri thangnai oben beno baksa onek lukurok sago je chung masathong maningya thong সুযোগ সুবিধা মানথং মায়াথং তবে chung baskan desa teso bubagra logi tong nai ni jonogonni mot orinbagoi hasten jotulukno koyo ang haido khina musugo chung kasak kukul metreng chilai goi tabok chung jotono thancha kai yapiri sei bubagra ni bisingtoi chini che main chini che asol bul creator people eba chini ostitto rokha khina bidai chini adhikar no chung adai khina ni ambai ayuk lokthong tripura motha ayuk lokthong pene 2023 chongmari bubagra misi tripura hawak gata tipulen salam nai pasang 2023 chongmari bubagra misi tripura hawak gata tipulen salam nai thui ri dang kai thui ri nai lang manang kai lang maro nai gata tipulen salam nai chini mathene chung sanani chung kebana kiriya chini mathene chung lanani chung kebana lachiya bubagrani tui phangba edisiwo direct phan ungna kok borogno elembago tichongna siebino sokomorna edisiwo direct phan ungna kok borogno elembago tichongna edisiwo direct phan ungna kok borogno elembago tichongna siebino sokomonai siebino sokomonai siebino sokomona tini tinang no chongna ni bag chini yago no phandisina chini tinang no chongna ni bag chini yago no phandisina ulake jati ulake papi chung abono bhutunai ulake jati ulake papi chung abono bhutunai ani besano piyong na bag coba ongkota habu bagera hani besano piyong na bag coba ongkota habu bagera ulake jati ulake papi chung abono bhutunai ulake jati ulake papi chung abono bhutunai ulake jati ulake papi chung abono bhutunai ulake jati ulake papi chung abono bhutunai